alaikum. Usiku wa leo ngasi hunu mrani wa Midjendjeni, rikamba Midjendjeni parti ikao ngiyo harumwa mra wa Madina usa na hunu Hananika. Ngaridjwenda na humwonesani zihazi ikao zitula ndziani muda mezi mindji pvanu, no wanazidjana wa hunu mrani wa Madina, watsanganyiha nda orao walo hunu no walo manga, waonese eheli wa mra uliyo, projet ya mwando ya urengeza wa mra ya ndo utia ze ndzia iliyo mdji wa mra ya udasa uhe, ukena ndzia ya magari ya dju ya ndjie, wendelee neze projet zao, ikao ngatwenda ra suali dhwamana mdzima, ikao ngudjo ronesa pvala ha uraji, eheli zihazi ikao ngaziendelea hunu mrani kwezi. Ngasi ndasi na mdzadze mdzima mongoni mwa wadzadze watukufu wa ho mra wa Madina, ngasi ndasi na Mashunguzi. Mashunguzi, utsungulwa ureleze zifanyishihao mrani wa Madina, harumwa iparti ya hunu Barakani. Kapvatsi, laisa mushkili kapvatsi. Ewa. Mana karitsina umani, wala karitsina mshindano, wala karitsina mba urongo itsoka oyontsi. Sha riwono ukaya, omra wa Barakani, wo mdzima ne midji, ne miraya tsidje kamili. Sha rihundru ye ndzia ya Barakani imenyeha, ketsenda gari, ke mwanadamu yehenda, katsudjua hwenda, wana ngwadubao harumwa ze ngama. Rihondrana na wana, wandru wahukana baraka, wandru wahukana umuri, wandru wahukana maesha, hama ndanyi pvo mlo iho mlo na maesha. Na mwombe dua ha Mngu na mtrume, walo pvanu, wahondrane na maesha hama ndanyi mlo nayo. Pvatsu wana wahimi, waripara, si wadzadze, waparo wababa hao, wapare mazuki wao, wawambiye ukaya nge bidiyo, rifanye pare inu hata rihundre bibliothèque. Kaitsina ukaya nda woyi hau ndo ira mhura mtiti, ngasi pvanu, ha nvuu, na mali, na ukaidi, ha zontsi pia ngarifanyao. Inu ketsufanyiwa na mra fulani, au mdji fulani, sha ndo, huswa ndo mra wa Barakani. Ye mbaba Mbarakani nge pvanu, ye shababi Mbarakani nge pvanu, ye mna mdji msha Mbarakani nge pvanu, kadhalika sisi wadzadze wa Barakani. No sontsi pia si watsidje. Barakani ndiho rado hupara Midjendjeni hale. Barakani ndiho rado hupara Midjendjeni, apvaha ngiho Barakani. Apvaha ngiho Barakani. Uka ngarandzao hudje nuru, ke hama nde miraya. Uka ngasina wana, wa baraka, wa maana, wa nafasi, wa umuri, na maesha ngwaronelao haya. Suala nakandza ndize yapvo, ye ndzia mtiyao nde ndzia inu ikao ngarienshiyo pvanu bahi hau nane ze ndzia zindrwadjina zilo hunu Barakani. Ngariomba Mungu, uka hata ye mvuni, Mnyezi Mungu yapvo wana wawo ushindzi, ritiye. Naam. Ola pvanu hata uhundre bibliothèque, ya hula Madina. Ya hula Madina. Nane zitsowo, zilo ngama ngarandzo rizitiye. No ha baraka za Mngu no wana wawo. O wakati unu ngasi ndasi na shababi mdzima dhwamana wa hunu Barakani ko Swadru. Swadru, rikotsaha ridjuwe zihazi mwazitiya ndziani, mapesa ya ufanya zihazi zinu yaparihane ha namnadje? Ewa, zihazi zinu, omwandoni hayo ritsodjihimiliya hunu mrani, si mashababi, no wazee wahatru, no wadzadze wahatru, ridjihimiliya rire fikira inu, uka nge ndo rengeze ndzia yahatru, hoka ndzia yahatru imenyeha hakuu, halafu ridjifikiri, uka nkairiradise mbapvi, ngeri ndo ritsahe wanu wado risaidiya. Haizo epa ya mwando, ridjihimiliya hunu mrani, ridofanya cotisation, ulo volontaire hunu mrani, ula ngudjo neka desha sima, ula djana 200, ula djana djau, rifanya mnapa wa mwando, halafu ya pvili, ridja rikotsaha msaada wa hunu mdjini, ridja riorganize madjilisi, madjilisi yayo, riyatandzia ne dimanche ila kaudo yapvira, ngwadjaliya yapvire ha hawa ya amani, rihundru isho kaudo rakohandza, rihundre misaada ikao ndo rakohitajiya, hama misaada muhimu ikao iridjiliya pvanu, hauka ze ilimu za hunu mdjini mzidjuwao, za kindrume, zipveho mhono, omhono wa tengo wahao, mhono msaada wahao, hama nde ilimu riloniyo, ilimu yambwao mashangama, ikao itrendelwa ni mze wahatru, fundi Shara na Adhimu no wananya, kwa wendji wo ula Farantsani, wao warisaidiya Anthony Yasin. Ngasina washondje, washondje warisaidiya 15000 francs. Ngasina warumishi wa mdji, warisaidiya 30000 francs. Ngasina emaundansi, emaundansi warisaidiya 50000 francs. Ngasina wazuguwa 25000. Wafumana mdji 50000. Ngasina Tsidjeulanga 5000. Apvo ha ujumlifu izo ndeze hirimu neze association ikao ngizo hunu mdjini, zarisaidia harumwa ye hazi. Swali nakandza ndundzize yapvo, ye wo msaada mwasa mwasaidiwa ngofikiri uka ngodjo tosha weneze ze hazi izo za hunu mrani hau ngapvo mahutajio ya participation djumwa pvo? Ngapvo mahutajio ikao ngapvo muhimu haku hauka o msaada rasaidiwa ngamsongoneke hazi rafanya leo, inde majlisi ikao ndo rarema juzi. Sha raha kadjahisi mapesa ngo yapvo ngaramomba Mungu tsena dimanche rifanye hazi sha kena ushinda ritimizi yapvo ikao ndo ramba ngarandzo raswili. Apvo ridjomba, heni mndru ikao ngena murwa no mdji wahe, hauka intsi faida ya hunu mrani bahi, sha hunu faida ya hunu mdjini kamili, hauka ngamdjoka godoro inu ya hunu mdjini. Idjaipvuha, apvo hasara ya hunu mdjini kamili, sha tsi ndasi wa hunu mrani bahi. Yapvo ridjomba, heni mndru ikao ngena murwa no mdjini hahe, yarisaidie, eka ngena ze ntsida zo risaidia, no ritekeleze hazi. Ok. Ha kalima la mwiso, eka ngawe na mndru wa mbesha shukura wakati nda unu. Ewa. Emndru djo mbeshela shukura handani, mze wahatru pvanu, ndaye no wazee wahatru ikao warihimilia hunu mrani, hama papa Komando, papa Fazili, baba Mari, nano wasa, no wasaya, nane ze hirimu ikao, hama nda inu rambao maudantsi, ikao wao wadjidéplacer rangu nda iho Mbwani, ni mashangama, ngamwishiyao. Wadjidéplacer rangu iho Mbwani, wadje waone hazi ikao ndo ifanyao. Wadjala wadja, kwadja décourager, hasha wadjibiwa, warudi warere. Omra wa Barakani, hama nde heli raona zatekeleziwa, ngawendao na undjia nuru na ndo ukaya, ye mashababi waono ukaya, endazi yahe ze ndzia zinu, ndo uka washinde wadjuhe, wa mobiliser wandru wa mraya na wandru wa mdji, washinde ndzia yahao, ha ukaya ngwaenshio hunu, ngapvo emidzo wapashiao ye magari katsushindo ha hunu, ngwataabihao, ye magari katsukiruheya, apvo ndo ukaya warengeze ze ndzia ili ze taxi zishinde ziheye, nano mraya uwo tsena uhundre isura ya udjisa, na ndo uka watria ndziani hama nde heli ramwonesani, taratibu ya utria zikombe ikao tsa zinu, zandisa pvanu adju pvanu radwamba pvala poto dju, ngiyo randzi pvala, husiha hunu Mbwani, ikao ngedjo henda hata pvala Mbwani pvala Madoli, husiha hata hula bibliothèque hula, pvala Mlali huenda hata hula bibliothèque hula Madina. Hama nde heli raziona, ngasi hunu mraya wa Barakani radudjwa ha Mdjendjeni. Aili uzalwa ngorumishio djebo mwana, tsina fikira za udjibalia. Eya husaya mwana ngulelo na uombea, zemvu zahe zitsende bure. Ngedjuzise zo usono ndziro ndeze ndzamana. Tsanga nge utsangiwa, tsidjendese mbio. Zo usono ndziro ndeze ndzamana. Tsanga nge utsangiwa, tsiketshila mwiso. Kawa handani kamwamba kweli. Eka uenshi la tasi ya tasi na djio, tsambe we masikini. Eka wimisa ndrongo kozo amba kweli, ketsotsongeza wasa wakiri. Dalili onesa tsitsobaki we na ufikiri, zo ngizo na mwiso ngizo na ushindzi. Ngedjuzise, zo usono ndziro ndeze ndzamana. Tsanga nge utsangiwa, tsidjendese mbio, zo usono ndziro ndeze ndzamana.